Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'o uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn lonˉ awˬ maˬ chi hk'e te ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ awˬ maˬ chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ve awˬ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ lawn ngaˇ maˬ hk'e ngaˬ gu a ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ, awˬ lawn ngaˇ maˬ hk'e ngaˬ gu a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ te leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ gu a ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ taw ehˉ 3. Awˬ lawn teˇ maˬ Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ taw ehˉ 3. Htoꞈ ma k'oˆ a leh naˍ, nyi shaˍ. Yaˍkoˆ ka naˉ uiˍ ve awˬ 1 maˬ awˬ taw ehˉ 3. A cloak to show the state. Chaw kaˬ lo aˬ htoꞈ ma yeˇ a laˇ le k'o, a cloak to show the state. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui mehˆ g'uiˇ, ngaˬ hui nyi chehˇ ve mehˆ g'uiˇ chi awˬ, ngaˬ haˉ ve awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ ve awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw loꞈ la nyi. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw a nyi. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma, ngaˬ awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ shiˍ g'a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ chi hk'aˬ hk'e taw hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ chi hk'aˬ hk'e taw hkanˍ g'a-oˬ le. Ngaˬ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'ehꞈ awˬ gaˬ-oˬ ve le. Ngaˬ chi hk'aˬ hk'e ve aˉ yaˇ cawˬ ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw loꞈ la nyi shiˍ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ chaw aꞈ ca tehˆ k'o maˇ daꞈ. Pawˇluꞈ tawˇ chi maˬ yehˇ ve yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma tehˆ nyi gaˇ le, nawˬ ve awˬ to aˬ ma tehˆ nyi gaˇ le, nawˬ ve awˬ to hk'aˬ hk'e ve cawˬ ve shiˍ gaˇ le. Tawˇ hkawˇ hk'aw loꞈ la ve tehˆ ha nyi ceˇ. Tehˆ ha nyi, nawˬ shiˍ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaˇ gaˬ la-oˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ to chi awˬ, aˬ ma hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Chi ve chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ le ngaˬ maˇ maˍ laˇ g'a chehˇ ve chi, tawˇ hkawˇ teˇ yaꞈ teˇ yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ teˇ ceuˬ vuiˬ a nyi. Mawˇ teˇ ceuˬ vuiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ. Awˬ chi ve mawˇ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a yehˇ tuˬ ve liꞈ k'oˆ teˇ maˬ keu a laˇ-oˬ yoˬ. Liꞈ k'oˆ teˇ maˬ keu a laˇ-oˬ. Caꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ vuiˬ a nyi, oˇ caꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ k'oˆ teˇ maˬ paˇ laˇ ve. Oˇ ve paˇ laˇ ve liꞈ k'oˆ ve chi aˬ ma te tuˬ awˬ pon le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'a yehˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e mawˇ-e hkanˍ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e ve maˇ g'a keu, ngaˬ maˇ hk'aˬ hk'e caweh g'a yehˇ ve, awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e taw ceh tiˉ g'a yehˇ ve mehˍ, gehˬ jaˇ yehˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ chi hk'a peu-eˬ chaw bvuhꞈ-oˬ ve chi, awˬ chi chaw bvuhꞈ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve awˬ neh maˇ awˬ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ paˍ chi awˬ hk'e, teˇ caˉ teˇ caˉ k'oˆ daꞈ ve tawˇ a ceh na leh hk'e te yehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'aw liꞈ aꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o na tuˬ maˇ loˍ. Awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ chaw bvuhꞈ laˇ ve, oˇ liꞈ chaw bvuhꞈ laˇ ve, liꞈ chaw bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Tawˇ pa k'o chi teˇ hkui, nawˬ hui teˇ hkui nawˬ hui nyi hk'e le, nyi maˇ g'a ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ caˉ daꞈ la chehˇ ve naˇ, aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ k'o, liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ chi kaꞈ liꞈ maˇ shiˍ k'o te maˇ laˬ-oˬ ve, liꞈ maˇ shiˍ k'o te maˇ laˬ-oˬ ve. Awˬ lawn k'o nyiˉ ve cawˬ ve, na laˇ ve cawˬ ve, g'a loꞈ-e yawˇ loꞈ-e kuiˬ yawˇ loꞈ-e g'a cawˬ ve k'o, hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ maˇ ve awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ to geh hk'a geh paˇ-e laˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ gaˇ laˇ? Saˍ laꞈ g'oˍ, saˍ laꞈ g'oˍ chi awˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ shiˍ maˇ g'a. Chaw teˇ to-e tiˉ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ maˬ loˍ ve, laiˉ g'aˇ loˍ ve, oˉ k'oˍ shiˍ gu puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ chi awˬ yaˇ maˇ paw puiˉ. Awˬ moˍ ku caˉ paˍ chi awˬ hk'e mehˆ shiˍ maˇ nyi puiˉ. Teˇ to-e tiˉ sheˍ ve mehˍ hk'e kaꞈ, chaw teˇ to-e tiˉ hk'aw sheˍ ve mehˍ. Saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ loˍ ve, chaw teˇ to-e tiˉ kaꞈ saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ maˇ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ tcuh g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˍ hk'oˆ co co piˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, nawˬ ve awˬ to aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, nawˬ hk'aw ve teˇ ti awˬ g'aˇ i chehˇ ve, nawˬ hk'aw ve teˇ ti awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve, hk'aw ve teˇ taw nawˬ daꞈ jaˇ maˇ daꞈ ve nawˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw loꞈ la nyi. Nawˬ aꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw teˇ hk'aˇ pa cawˇ ve, Teˇ hpaˍ k'o le bon maˍ laˇ k'o, saˍ laꞈ bon maˍ laˇ k'o, bon hkawˇ g'a kaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'o, Yoˇhaꞈ heuˆ e ve naˉ, saˍ laꞈ chi yawˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ lawn tiˉ k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o saˍ laꞈ yawˇ ve awˬ lawn shiˍ leh k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ a laˇ k'o, teˇ g'aˇ le le a ca heuˆ e tuˬ ve k'o, awˬ chi hk'e ca heuˆ la ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, tawˇ hkawˇ chi nawˬ awˬ bon gaˬ la ve tehꞈ nawˬ yonˍ a loˬ. Awˬ chi daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ caˇ kuiˬ awˬ shu awˬ pon chi awˬ caˇ kuiˬ ca mui nyi a k'awꞈ la leh a cawˬ taˍ. Co ha ve caˇ tuˬ ca caˇ la ve teˇ k'oˆ k'o, nawˬ maˇ maˇ oˬ ve yoˬ. Co ha ve caˇ kuiˬ ca caˇ la ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to bvuhˆ tuˬ ca caˇ la ve yoˬ haiˉ leh, shu caˇ bvuhˆ ve a nyi a leh k'oꞈ e ve lehˬ, chaw g'uˇ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ taˍ. Hk'e k'o nawˬ to hk'aw htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi a, tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ awˬ lawn teˇ maˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, a glass to show the state, a glass to show the state. Nawˬ awˬ to hk'aw htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a maˍ laˇ g'a ve mehˆ g'uˇ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi naˍ baꞈ teˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ, Heˍbrehˇ liꞈ 4 maˬ 12, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ tawehˇ 12. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ tawehˇ awˬ 12. Aˬ htoꞈ ma te g'a ve le, 4 maˬ 12. Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ kaꞈ shiˍ g'a ve ceˇ. Aˉ htaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'e le tcuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yuˬ baˬ laˇ g'a ve. Ngaˬ kaˇ jaw ve yoˬ. Nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh nyi ma sha leh k'oꞈ e ve tuˬ kaˇ jaw ve ngaˬ. Ngaˬ choˬ kaˬ lo cawˇ yehˬ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ laˬ leh k'oˆ laˇ jaw ve tawˇ cawˬ ve ngaˬ kaˇ jaw ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to faˉ ve naˉ, saˍ laꞈ lonˉ, nyi ma luˬ jaˇ ngaˬ gaˬ la ve chaw nawˬ geh lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ca na la ve. Nyi ma luˬ jaˇ, laˬ kaꞈ maˇ laˬ gaˇ, laˬ g'a tuˬ hk'a cawˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ ga laˇ g'a tuˬ hehˉ dawˇ leh, laˬ leh tawˇ hkawˇ na ve teˇ htaˇ, chi teˇ hkui k'awˇ leh kehˬ lehˬ te leh k'awꞈ k'oꞈ e a ve mehˍ ha lehˬ jaˇ, awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o nyi ma luˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˇ. Nyi ma hk'aw htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Dawˇ haˍ jaˇ laˇ. Chaw chaw nyi ma shiˍ yoˬ. Seˆ htaˇ k'oˍ ceˬ k'oˆ ve maˇ k'oˆ k'o, nyi ma leh shoꞈ shaꞈ laˇ k'o awˬ to chi kaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te gaˇ-o ve mehˍ. Nyi ma shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yaꞈ sheh k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma te g'a le k'o, a sword to pierce the heart. Hk'e nyi ma shiˍ aꞈ kaꞈ gu laˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ ceh aˬ. Yaꞈ sheh awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ maˇ ve awˬ hk'ehꞈ, ngaˬ maˇ ve awˬ to awˬ hoꞈ ha ceh hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ, tawˇ hkawˇ chi ngaˬ maˇ maw laˇ g'a ve. Shu g'uiˇ suhˍ taˇ k'ai. Shu g'uiˇ suhˍ k'ai laˇ k'ai ve chi awˬ hk'e nawˬ hk'a peu-eˬ hto maˍ laˇ maˇ g'a. Saˍ laꞈ geh taˇ laˬ hk'a peu-eˬ hto maˍ laˇ maˇ g'a. Tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o nawˬ ve awˬ lawn awˬ hoꞈ ha hk'a peu-eˬ hto maˍ laˇ maˇ g'a. Nawˬ mehˆ g'uˇ g'uˇ suhˍ huˉ a k'o nawˬ ve awˬ lawn nawˬ shiˍ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ gu tuˬ nawˬ shiˍ ve k'oˆ hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ to nawˬ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aˬ hk'e ceh ve k'oˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo la nyi naˍ baꞈ teˇ shiˍ g'a ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ, nawˬ ve nyi ma shiˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ mawˬ aˉ g'a, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw ngaˬ loꞈ nyi maˇ g'a. Yoˬ, nawˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw ngaˬ loꞈ nyi maˇ g'a, ngaˬ ve nyi ma shiˍ hk'aw loꞈ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ shawˉ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ maˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw loꞈ g'a ve ceh maˇ heˆ aˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yuˬ baˬ g'a ve, awˬ g'aˇ i kuiˬ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ te laˇ g'a ve, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha tuˬ te laˇ g'a ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ aꞈ nyi ma sha tuˬ te laˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ aꞈ nyi ma sha tuˬ te laˇ g'a-oˬ. Yaꞈ shawˉ ngaˬ aˉ nyi aˉ yawˬ tehꞈ tehꞈ tuˉ awˬ lawn chi aˬ, ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ suh ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, ngaˬ nyi ma maˇ sha. Ngaˬ nyi ma maˇ sha. Hk'e yawˇ ve awˬ yaˇ miˇ tawˇ yaw daꞈ tuˬ te ve, yawˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. A viˉ ma jawˬ laˇ awˬ e teˇ shiˍ a, mvuhˇ chi tuˬ chehˇ paˍ teˇ shiˍ saˍ laꞈ pawˇ keˍ caˇ le, saˍ laꞈ pawˇ keˍ caˇ suh ve, nyi ma maˇ sha. Cawˬ a chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ sha. Chehˇ a chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma maˇ sha. Hk'e k'o maˇ awˬ ve a ma k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, na sha tuˬ naˉ, na sha tuˬ a ma tawˇ yaw le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ-oˬ, a viˉ paˍ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ, saˍ laꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ, awˬ pa k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ, awˬ chawˇ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ, k'ai chehˇ a law mehˍ. Mvuhˇ naw ma awˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ. A ma k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, chehˇ haˉ paˍ kaꞈ nyi ma maˇ uiˍ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ leh, Maˇ suh sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aꞈ nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'aꞈ g'a g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'aꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ g'aꞈ chi hk'e te bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Gawˬ leh g'aˇ jehˇ loˬ. K'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve nawˬ ngaˬ, nawˬ leh ngaˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chaw suh k'oˆ laˇ k'o nyi ma luˬ jaˇ. Nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'o, k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ tiˉ dawˇ ve chaw suh k'oˆ laˇ k'o chaw chi a, teˇ hkui teˇ yanˇ dawˇ peuˬ k'o hk'e tiˉ dawˇ yoˬ leh, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ peuˬ a nyi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ G'uiˬsha gu ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ peuˬ a nyi, yawˇ awˉ lawˉ k'ai ve leh ngaˬ maˇ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve ceh tiˉ peuˬ daꞈ ve yoˬ leh, awˬ chi ve awˬ lawn shiˍ a k'o, a ciˉ awˬ hkehˇ a maˇ heˆ laˇ. Maˇ k'awꞈ g'a mawˬ daꞈ e tuˬ maˇ heˆ ve awˬ neˇ a, taˇ taˍ baiˉ baiˬ te daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ awˬ neˇ a. Yawˇ awˉ lawˉ k'ai laˇ ve leh maˇ k'awꞈ nawˉ k'ai tuˬ ceh tiˉ peuˬ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma luˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nehˬ maˇ tawˇ yaw ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ k'awꞈ haˍ laˇ k'o, chehˇ aˉ paˍ kaꞈ hk'a cawˇ yuˬ tiˍ g'a ve k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ a mehˍ. Tawˇ yaw puiˉ a k'o chi na sha hpawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ ve awˬ nyi ma ngaˬ ve awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ lonˉ yaꞈ naˬ geh leh suh ve nawˬ kaꞈ maˇ maw chi hk'e te suh tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ law k'o, po htoˇ, hta to ku leuˉ hk'e leh oˉ k'oˍ keu piˇ hk'a shuˍ yoˬ maˇ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ yawˇ maˇ g'a. Awˬ tehˬ tehˬ ve tawˇ chi hk'e yaw tuˬ ve maˇ heˆ nehˬ yawˇ. Ngaˬ leh caˉ daꞈ ve chaw chi hk'e ve a ngaˬ te hpehꞈ suh ve, nawˬ kaꞈ maˇ maw maw k'o chi hk'e te suh tuˬ ve mehˬ hpaˇ awˬ hk'e k'oˆ piˇ law k'o, na sha ve leh tawˇ chi teˇ maˬ mehˍ. A ciˉ kaꞈ na sha nehˬ chi hk'e ve a, chi hk'e yaw tuˬ tawˇ maˇ heˆ nehˬ. Suh g'a g'a suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw cawˬ a shiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve cawˬ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ awˬ bon hk'a cawˬ cawˬ yehˇ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon, ngaˬ maˇ laꞈ lehˉ ve hk'aw tawˇ yaw puiˉ tuˬ loˍ ve. Yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ tuˬ chi nawˬ ngaˬ yawˇ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, awˬ chi hk'e ve chaw awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e g'a piˇ tuˬ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ gu ve yoˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ gu ve yoˬ. Suh g'a suh tuˬ a suh tuˬ te g'a ve chaw ngaˬ g'a suh tuˬ law. Chaw chi a meuˇ a teˇ g'aˇ le g'a suh tuˬ teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ, chaw suh nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ nyi, nyi ma luˬ tuˬ teˇ deˇ yoˬ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve tawˇ teˇ maˬ hk'e le naˉ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ kaꞈ nu chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ hui maˇ g'a dawˇ haˍ tuˬ hk'e k'oˆ mehˍ. Ngaˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw suh kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Shu awˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ suh laˇ k'o dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, maˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ suh laˇ k'o, ngaˬ maˇ hui chi awˬ hk'e suh k'o dawˇ law kuiˬ cawˬ awˬ hk'oˆ le, laꞈ haˉ mawˬ e tuˬ ve k'o, nawˬ teˇ hk'a peuˬ laꞈ haˉ mawˬ e tuˬ ve k'o, nawˬ teˇ dawˇ peuˬ a nyi. Hk'e nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o laꞈ haˉ mawˬ ve yoˬ. A peuˬ aˉ teˇ shiˉ k'oˆ hk'e le, ngaˬ awˬ viˉ paˍ Jawˬ laˇ awˬ pa, yawˇ sheh sheh, yawˇ leh ngaˬ maˇ k'oˆ daꞈ ve tawˇ teˇ maˬ maˇ peuˬ aˉ sheˍ k'o, Jawˬ laˇ awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve tawˇ maˇ peuˬ aˉ sheˍ k'o, awˬ lawn maˇ peuˬ aˉ sheˍ k'o, a mvuhˇ naw k'awꞈ na daꞈ e tuˬ ve, mvuhˇ naw k'awꞈ na daꞈ e tuˬ ve, yawˇ g'uˇ suhˉ chehˇ la ve yoˬ. Nehˬ maˇ awˬ lawn k'ai ve, yehˇ k'ai ve naˉ, k'oˆ gaˇ ve chi hk'e ve tawˇ a yuˬ leh, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve tawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh ngaˬ maˇ k'oˆ k'o, chaw mawˇ teˇ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a taˍ laˇ. Chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi naˍ baꞈ nyi, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve chaw, nyi ma luˬ ve chaw a kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ nyi ma luˬ chehˇ laˇ? Maˇ heˆ leh shu nyi ma luˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ chehˇ laˇ? Nawˬ geh cawˬ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a cuˇ leh nawˬ g'aˇ piˇ nyi. Nawˬ ve awˬ lawn taˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ ve awˬ lawn chi shu nyi ma sha tuˬ a cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ mehˆ k'o nyi ma sha tuˬ a cawˬ. Chaw yaˇ ve awˬ lawn ca k'oˆ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ oˬ, chaw yaˇ ve awˬ lawn maˇ kaˇ gaˇ. A naˬ kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ-oˬ ve, maꞈ awˬ lawn kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ-oˬ ve, yehˬ k'a awˬ lawn kaꞈ maˇ kaˇ gaˇ-oˬ ve, a ma lawn ceh tiˉ kaˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ kaˇ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nyi ma shiˍ awˬ hk'aw kaꞈ loˍ jaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ shuˍ sha tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˍ baꞈ nyi shiˍ tcuh gaˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ awˬ to 23. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˆ ve 1 maˬ awˬ to 23. Chaw hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le yoˬ k'oˆ k'o, maˇ luˬ maˇ shiˆ puiˉ ve, maˇ mehˉ puiˉ-oˬ ve mawˇ awˬ yawˇ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ mehˉ g'a-oˬ ve, maˇ mehˉ g'a-oˬ ve, mehˉ maˇ g'a-oˬ ve awˬ yawˇ hk'e yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ sheˍ aˉ ve awˬ yawˇ chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ maˇ g'aw caˇ yaw shiˍ caˇ ve teˇ g'aˇ hk'e maˇ heˆ a. G'aw caˇ yaw teˇ taˍ po teˇ taˍ e ve, chi hk'awꞈ shiˍ leh nehˉ hk'awꞈ maˇ te g'a, teˇ hk'awꞈ po teˇ hk'awꞈ e ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw cawˬ ve awˬ yawˇ chi sheˍ k'o, co co taiˍ taiˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ gu teh laˇ ve chi cawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, co ha awˬ pon yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ teˇ maˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve co ha htaꞈ g'a ve chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shawˍ ve ceˇ. Chaw yaˇ ve co ha htaꞈ g'a ve chaw cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shawˍ ve, chaw yaˇ teˇ k'o cawˇ yehˬ k'oˍ ve teˇ cawˇ yehˬ taˆ htaˇ, chi ve a hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ gaˬ htaˇ, oˇ hk'e maˇ cawˬ htaˇ, chi hk'e maˇ shiˍ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve yoˬ, chaw yaˇ ve co ha g'a ve chaw teˇ g'aˇ chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yoˬ ceˇ. Hk'a cawˬ hk'aw lo shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mawˇ yawˇ hk'e le ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ k'o le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ shiˍ k'o, awˬ yawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ caꞈ naꞈ ceh maˇ heˆ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon hk'a gaˬ gaˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon mvuhˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Oˇ gaˇ ve awˬ yawˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ yawˇ chaw teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ hk'awꞈ awˬ pon maˇ heˆ. Co co taiˍ taiˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi k'oˆ laˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le k'o, G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ bon naꞈ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha tawˇ lawˉ piˇ a ve tawˇ teˇ maˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ le 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ bon naꞈ ve chaw ngaˬ bon naꞈ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ hkui ve chaw ngaˬ hkui tuˬ ve k'oˆ tawˇ teˇ maˬ chi piˇ a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw pawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyi nyi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpawˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca nyi nyi, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ chawˇ te paˍ chi a shu le. Yaꞈ nyi ca nyi nyi miˬguiˬ hk'oˆ. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aˬ miˍ awˬ chawˇ te a ve mehˍ. Aˍmeˍriˆkaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ chawˇ te a ve mehˍ. Awˬ chawˇ te ceh maˇ heˆ viˉ teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha kaꞈ oˉ k'oˍ pui a ve k'o, awˬ chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui Nawˇmiˆ ve awˬ hkuiˉ ma Luˇhtaˆ, awˬ chi ve chi G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve, Nawˇmiˆ ve awˬ ma awˬ hkuiˉ ma naˉ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ te ve, k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ te yawˇ chehˇ kuiˬ, G'uiˬsha yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ te ve, hk'e te yawˇ awˬ hkuiˉ ma k'oˆ piˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ paw laˇ tuˬ awˬ pon yaˇ maˇ cawˬ. Nawˬ k'oꞈ e k'oꞈ e nawˬ taˇ g'a laˬ loˬ, ngaˬ hk'aˇ suh taˇ laˬ loˬ. Nawˬ pa ngaˬ geh k'ai loˬ, ngaˬ hk'aˇ suh taˇ g'a laˬ. Hk'e te leh nyi ma chi maˇ k'oˆ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Luˇhtaˆ chi maˇ k'oˆ le k'o, nawˬ ve G'uiˬsha chi ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Tawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o aˉ caˇ daꞈ mehˍ, a ciˉ kaꞈ aˉ caˇ daꞈ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ a ve G'uiˬsha chi, Aˍbraˍhanˍ cuˇ leh ka tiꞈ piˇ a tawˇ hkawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ maˇ geh k'awꞈ gaˬ la-o ve. Hk'e k'o, Aˍbraˍhanˍ teˇ caˉ te leh g'aˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ g'aˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ-o ve yoˬ. Hk'e k'o gaˬ la hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ teˇ yanˇ tiˉ mawˇ awˬ yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve awˬ yawˇ co co taiˍ taiˍ ca yeˬ tuˬ ve awˬ yawˇ chi awˬ hk'e nawˬ shiˍ nyi sheˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ nawˬ shiˍ ve maˇ mawˬ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. Chaw ti leh chaw duˇ leh chaw g'a dawˬ ve maˇ cawˬ oˇ hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ nyi lehˬ g'a mawˬ tuˬ cawˬ ve k'o teˇ k'o teˇ g'aˇ le le na g'a ve yoˬ. Suhˆ cehˬ kaꞈ teˇ cehˬ chaw ti k'o chaw maˇ g'a shaˉ caˇ. A ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'e yoˬ. Chaw te chaw maˇ g'a mawˬ ve maˇ cawˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo a ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ lonˉ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yaꞈ nyi chaw te chaw maˇ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ nyi G'uiˬsha chi awˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ maw laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ to hk'aw teꞈ chehˇ htaˇ, te ve daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ g'a tuˬ, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˉ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ taw ehˉ 10 awˬ hk'aw lo tawˇ chi maˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi nawˬ mawˇ awˬ yawˇ k'oˆ ve yuˬ leh shiˍ ve, shiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ k'aw jaw lo suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw, Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ chi Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'oˆ ve mehˍ. K'aw jaw hpfuhˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Chi awˬ judgment seat of Christ, chi awˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve awˬ ti. Awˬ leh meuˇ oˇ ve hpfuhˇ ve suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti. Oˇ ve chi nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve awˬ miˬguiˬ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve oˇ ve yoˬ. Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw g'uˇ suhˉ chi k'o mawˇ yawˇ shiˍ ve, tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ve, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ yuˬ maw laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. I seek to quench the soul. Co ha htaꞈ shiˍ tcuh g'a ve, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 maˬ awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw ma k'oˆ le. Chi ve teˇ caꞈ naꞈ ceh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve. Chi ve teˇ caꞈ naꞈ ceh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ bon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi. Hk'e pa taw, shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ geh cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ hk'e taw kanˇ paˆ cawˬ le. Nawˬ te g'a ve hk'e ceh shiˍ a nyi. A viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te paˍ ceh tiˉ maˇ heˆ a. Nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a k'o, Yawˇshuꞈ te hiˉ awˬ hk'aw, tcuh yaˇ liꞈ te hiˉ awˬ hk'aw k'oˆ hk'e le, shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ-o ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ hpehꞈ-o teˇ g'aˇ chi nawˬ hkanˍ a nyi. Hkanˍ leh k'awꞈ g'a ve awˬ bon oˇ ve nawˬ g'a hkanˍ caˇ jaw a nyi. Hk'aˬ hk'e taw taw ha lehˬ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve chi nawˬ te maˇ te nyi k'o maˇ shiˍ. Ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve ceh tiˉ na na maˇ g'a. Chi ve teˇ yanˇ chi a htoꞈ ma a shuˍ le k'oˆ k'o, iˉ shiˍ caˇ ve a shuˍ ve yoˬ. Nawˬ maˇ ci shiˍ caˇ nyi, chaw a laˇ ci a laˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ nawˬ maˇ shiˍ g'a. Nawˬ awˬ to maˇ caˇ nyi k'o maˇ shiˍ g'a. Nawˬ awˬ to caˇ nyi htaˇ oˇ hk'aw cawˬ ve awˬ chehˇ a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ awˬ to k'oˆ nyi htaˇ leh oˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ nawˬ g'a mawˬ tuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, tawˇ hkawˇ aꞈ yuˬ leh shehˍ a nyi, tawˇ hkawˇ aꞈ yuˬ leh ti a nyi, nawˬ hk'a leh g'a mawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ to 26. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ to 26. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ awˬ to 26. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ a le. Endeavor to cleanse the person. Choˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma yiˇ a laˇ le k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon, endeavor to cleanse a person. Choˬ kaˬ lo k'o, awˬ laˇ shiˍ, awˬ laˇ shiˍ aꞈ hpaˍ leh, awˬ laˇ shiˍ aꞈ hpaˍ leh, iˉ kaˆ dawˬ ve a ma dawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw teˇ to hk'aw hk'a peu-eˬ lo chi awˬ laˇ shiˍ chi iˉ kaˆ cheˬ aˉ leh, awˬ to awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ loˍ cawˇ hk'e le hpehꞈ k'ai piˇ hk'e le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw loˍ kuiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ loˍ ve hk'e le te hpehˇ peuˬ laˇ g'a ve ceˇ. Yaꞈ sheh awˬ laˇ shiˍ chi iˉ kaˆ haꞈ haꞈ yuˬ leh, oˇ gaˇ ve maˇ daꞈ ve kaꞈ haꞈ yuˬ meh awˬ laˇ shiˍ chi. Iˉ kaˆ kaꞈ haꞈ yuˬ ve, maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve ceh tiˉ yawˇ piˇ ve, yawˇ ceh tiˉ yuˬ tiꞈ yaˇ ve, maˇ daꞈ ve yawˇ ceh tiˉ yuˬ tiꞈ yaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ ma ve aꞈ kawˆ leh k'o awˬ laˇ shiˍ chi naˆ tsuhˇ kawˆ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ kawˆ jaˇ awˬ laˇ shiˍ chi. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o dawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chi awˬ laˇ shiˍ maˇ heuˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'a k'awꞈ gu ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ laˇ shiˍ g'a hpanˍ ve, maˇ hpanˍ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ chi hk'a peu-eˬ yawˇ chi haꞈ yuˬ yaˇ ve, hk'e k'o haꞈ yuˬ ve k'oˆ hk'a shuˍ awˬ laˇ shiˍ aꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ g'a k'awꞈ gu ve k'o teˇ pawˆ tiˉ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ kaˍ awˬ nu k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ chi awˬ laˇ shiˍ chi g'a k'awꞈ gu ve. Hk'e k'o choˬ kaˬ lo na tuˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi loꞈ la laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a le k'oˆ k'o, awˬ to awˬ loˍ kuiˬ loˍ cawˇ ve hk'e le, yawˇ chi awˬ yuˬ pehˬ k'ai laˇ g'a ve ceˇ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve awˬ to aꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ g'a ve. Ngaˬ choˬ kaˬ lo teˇ maˬ k'oˆ k'o, David yawˇ moˍ k'o YMCA k'oˆ nawˬ kaˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ moˍ lo cawˬ ve cawˇ yehˬ lonˉ teˇ maˬ cawˬ. Chi fiˍ poˬ fiˍ teˇ hpaˍ ceh tiˉ gu leh haꞈ shaˉ ve. Hk'e yawˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma tiˉ te le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh iˉ kaˆ ceh tiˉ taw ve k'o, poˬ fiˍ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ te tcuh. Iˉ kaˆ dawˬ tcuh ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve iˉ kaˆ hehˇ ve ceh tiˉ te ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te. Naˆ tsuhˇ maˇ yehˇ ve yoˬ. Fiˍ tawꞈ piˇ ve, fiˍ tawꞈ piˇ ve chi hk'e yehˇ ve. Naˆ tsuhˇ tawˍ taˍ iˉ kaˆ dawˬ ve, iˉ kaˆ hehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw ve, awˬ leuˉ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te tcuh. Maˇ miˬ gawˬ meh bvuhˬ ve hk'a cawˇ cawˇ meh bvuhˬ ve yoˬ. David yawˇ moˍ meh ve, saˍ laꞈ lonˉ David yawˇ moˍ awˬ to pehˍ a ve, YMCA cawˇ yehˬ k'o meh bvuhˬ jaˇ. Naˆ tsuhˇ maˇ yehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ ceh tiˉ yehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shuˍ ve iˉ kaˆ teˇ ceuˬ aꞈ yehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shuˍ ve iˉ kaˆ tiˉ hehˇ tcuh ve yoˬ. Iˉ kaˆ hehˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ ve tawˇ hkawˇ g'aw ve, iˉ kaˆ hehˇ ve, iˉ kaˆ dawˬ ve tawˇ hkawˇ g'aw ve chi ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi k'oˆ laˇ, ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ tawˇ teˇ maˬ te maˍ laˇ ve ngaˬ hk'a cawˇ tawˇ cawˇ ve yoˬ. Kiˬ kawˇ nyiˇ maˬ haꞈ yuˬ. Kiˬ kawˇ nyiˇ maˬ haꞈ yuˬ ce, taˇ tsuhˇ teˇ pawˆ teˇ, taˇ tsuhˇ. Iˉ kaˆ keu g'a ngaˬ tawˆ a, iˉ kaˆ keu g'a ngaˬ tawˆ a te a nyi ce. Awˬ pawˆ mawˇ a k'o maˇ ve hk'e le te leh, kawˇ chi teˇ maˬ cawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ maˇ ve awˬ to chi kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ, g'aw haꞈ tawˆ e piˇ. Laꞈ haˉ haꞈ maˇ g'a teˇ pawˆ pawˆ k'o, g'aw ve tawˇ hkawˇ chi laꞈ haˉ haꞈ maˇ g'a. Laꞈ haˉ na maˇ g'a, na maˇ g'a kaꞈ g'aw. Na maˇ g'a kaꞈ g'aw. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ maˇ caˇ gaˇ kaꞈ caˍ piˇ maˇ heˆ awˬ e teˇ hpaˍ. Maˇ caˇ gaˇ kaꞈ caˍ piˇ ve, oˇ hk'e te maˇ caˇ gaˇ kaꞈ caˍ piˇ awˬ yanˇ gaˬ la yawˇ caˇ puiˉ a la k'o yawˇ hk'aw caˇ la ve. Hk'e g'aw gaˇ maˇ g'aw gaˇ kaꞈ g'aw haꞈ yuˬ baˬ, g'aw haꞈ yuˬ baˬ. Awˬ leh meuˇ meuˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve k'o, maˇ ve awˬ to chi awˬ daꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ k'awꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, nawˬ g'aw gaˇ maˇ g'aw gaˇ kaꞈ yuˬ keu a nyi. Awˬ pawˆ maˇ laˇ k'o, awˬ pawˆ maˇ ve hk'e le, nawˬ ve awˬ to chi kaꞈ G'uiˬsha shawˍ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ ga la tuˬ tawˇ hkawˇ chi te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ g'aw gaˇ maˇ g'aw gaˇ ve maˇ k'ai mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi k'oˆ laˇ k'o, g'aw gaˇ maˇ g'aw gaˇ ve maˇ k'ai. Yaꞈ nyi awˬ caˇ gaˇ maˇ caˇ gaˇ ve maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ leh caˇ ve nawˬ. Teˇ hpaˍ mawˇ jaˇ leh awˬ maˇ caˇ gaˇ k'oˆ mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ maˇ caˇ gaˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ chi paˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ca naˬ ve yoˬ, a naˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca cawˬ leh yoˬ. Awˬ maˇ caˍ cawˇ sheˍ oˇ ve naˆ tsuhˇ lawˇ gu cawˇ sheˍ ve, naˆ tsuhˇ gu peuˬ awˬ caˍ cawˇ ve oˇ ve. Awˬ maˇ caˇ gaˇ k'o chaw hpehꞈ leh, awˬ maˇ caˇ gaˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ca leh yoˬ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na gaˇ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ leh yoˬ. A ma te a ve leh naˍ. Yaꞈ sheh k'o awˬ lawn awˬ na k'oˆ k'ai teˇ maˬ nyiˇ maˬ te yaꞈ la tuˬ loˍ ve naˉ, a ma te la tuˬ loˍ le. Awˬ hk'ehꞈ hk'aˬ hk'e ve ngaˬ maˇ ve awˬ hoꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ-o ve k'oˆ leh shiˍ g'a tuˬ loˍ ve, nyi ma sha ve maˇ sha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi leh shiˍ g'a tuˬ loˍ ve, co ha hk'aw awˬ yawˇ ti ve maˇ ti ve chi nyi ma sha tuˬ loˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ maˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo sheh k'oˆ hk'e le, awˬ laˇ shiˍ chi hk'a peu-eˬ haꞈ che leh, daꞈ ve teˇ hpawˇ yuˬ yehˇ ve k'oˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ maˇ ve awˬ to hk'aw lo la la ve teˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ kuiˬ tiˉ ti awˬ te leh loꞈ-e g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ maˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, naˍ baꞈ ngaˇ maˬ teˇ maˬ, 119 pawˆ biˇ ve chi mawˬ tawˇ ehˉ 105 maˬ. 115 pawˆ biˇ ve chi mawˬ tawˇ ehˉ 105. A ma k'oˆ a mawˬ le. 119 pawˆ biˇ 105. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ, ngaˬ ve hkui mehˆ g'uˇ suhˍ, hkui g'uˇ suhˍ lo aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve ceˇ. A lamp to light a path. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw naˆ hoꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chaw chiˇ feu feu awˬ maˇ mawˬ tcuh laˇ. Teˇ nyi pon teˇ nyi g'awˬ tcuh laˇ ve, caˇ tuˬ kaꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi lawˬ caˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui g'a pehꞈ laˇ-oˬ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a naˆ tuˬ ve hkui peˬ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon te laˇ-oˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ miˇ maˇ heˆ mehˍ, daꞈ miˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a lamp to light the path. Hk'e ngaˬ maˇ ve yaꞈ k'aw awˬ g'euˆ maˇ maw laˇ g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi-oˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ-oˬ, yaꞈ nyi g'aw-a ve chi shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ-oˬ. A nyi hk'awꞈ hiˉ-a ve chi yaꞈ nyi awˬ pon maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te tawˆ la htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh yawˇ hui g'aꞈ shaˉ hkiˆ maˍ piˇ le k'o, moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ te leh taˇ vaˇ k'o, a g'uiˬ haˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi awˬ g'euˆ lonˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw shuˍ sheh maˍ ve yoˬ. Awˬ chi moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ chi taˇ vaˇ k'o a g'uiˬ haˉ hpehꞈ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chi awˬ le, jehˇ gaˇ k'o jehˇ ve mehˍ. K'ai gaˇ htaˇ k'ai ve, oˇ ve chi G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ k'ai gaˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ k'ai gaˇ ve k'oˆ hk'a shuˍ ngaˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ ceh nyi ve yoˬ. Moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ laˇ k'o ngaˬ mawˇ g'a gu ve. Moˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ leh jiˆ a laˇ k'o ngaˬ hui g'a g'a jiˆ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ leh ngaˬ maˇ teˇ nyi loˍ ve awˬ pon teˇ nyi hk'a biˇ hk'a loꞈ pehꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw ve chi shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ yaꞈ nyi g'aw leh shawˉ pawˍ maˇ g'aw gaˇ ve k'o, cawˬ leh teˇ g'aˇ g'aˇ yaꞈ nyi caˇ ve shawˉ pawˍ maˇ caˇ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'a bvuhˇ vaˇ keu leh shawˉ pawˍ maˇ caˇ-oˬ. Maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ. Maˇ shiˍ, ngaˬ taˍ pehˇ teˇ hpaˍ te la ve mehˍ. A pa suhˉ teˇ nyi ci ka ve yuˬ te k'oˆ laˇ k'o, 31 nyi teˇ haˉ tuˬ hk'a jehˇ vaˇ keu leh a k'aꞈ kaꞈ maˇ yeˬ yeˬ te leh, pui vaˇ keu leh teˇ nyi hk'a dehꞈ hkanˍ g'a tuˬ te ve naˉ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a k'oˆ maˇ g'a te maˇ g'a. Oˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ ehˉ hk'aˆ te yaˇ ehˉ chehˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ cawˬ chaw teˇ g'aˇ chi a ciˉ oˇ nawˬ nehˇ hk'a dehꞈ maˇ k'ai leh, yawˇ ve heh chi le, lawˬ k'aˉ lo g'a hpaˍ ve k'o, yawˇ ve heh chi lawˬ k'aˉ lo g'a hpaˍ ve k'o, lawˬ k'aˉ lo ve iˉ kaˆ naˆ k'awꞈ peˬ chehˇ gaˬ ve, awˬ htiˇ a ve yawˇ awˬ htiˇ a ve, awˬ aˉ hk'aw awˬ caˇ la ve awˬ htiˇ a ve oˇ kaꞈ gaˬ leh dawˇ nyi ve ceˇ yawˇ. Awˬ htiˇ chi iˉ kaˆ g'a laweh k'o iˉ kaˆ k'awꞈ geh la k'o maˇ shuˍ a shuˍ shaꞈ a neˬ. Chaw paˉ ca, chaw paˉ ca kaꞈ hk'a shuˍ a mvuhˬ gaˬ e ngaˬ chi teˇ g'aˇ caˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ piˍ chi teˇ maˬ hk'aw chi teˇ keu tuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw paˉ mui leh caˇ leh k'ai cawˇ hehˉ k'oˆ leh, awˬ caˇ leh laˬ geh ve kaꞈ awˬ kaˆ htiˇ k'awꞈ hpeuꞈ caˇ leh kaꞈ k'awꞈ k'ai ve ceˇ k'o, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ Laˇ huˍ chi. Laˇ huˍ chi oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve mehˍ. G'uˇ piˍ chi teˇ maˬ hk'aw teˇ g'aˇ caˇ keu tuˬ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ laweh haꞈ k'o ceˇ kaꞈ k'o, awˬ vaˇ leh maˇ k'awꞈ vaˇ k'ai ve. Oˇ hk'e k'oˆ leh a meuꞈ teˇ hkawꞈ maˇ meuꞈ laˇ, maˇ heˆ neˬ awˬ meuꞈ htaˇ meuꞈ ve yoˬ ve a. Hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˬ cawˬ kaꞈ lo k'oˆ gaˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, nawˬ ve hkui sheh awˬ paw hkui sheh nawˬ teˇ kaꞈ tiˉ a chehˇ ve a. Chaw oˇ teˇ ceuˬ chi teˇ kaꞈ tiˉ chehˇ g'a, yaˇ chaw tawˇ teˇ maˬ cawˬ. Yaˇ chaw jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi hpuiˇ teˇ pawˆ meuˇ lawꞈ e cawˬ cawˬ ceˇ. Hpuiˇ chi teˇ kaꞈ tiˉ chi maw maw meuˇ a g'a k'oˆ gaˇ tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Hpuiˇ chi teˇ kaꞈ tiˉ chi maw maw meuˇ a nawˬ mawˬ jaw naˬ nyi a nyi. Nawˬ laˬ teˇ hkehˇ dawˬ peuˬ htaˇ gaˬ k'o hpuiˇ chi laiˉ kaꞈ meuˇ a ve yoˬ. Teˇ hkui nawˬ hk'awꞈ nawˉ meuˇ a, teˇ hkui nawˬ g'uˇ suhˉ meuˇ a, teˇ hkui nawˬ laˬ mehˍ laˬ sha meuˇ a, hk'e te ca te chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma chaw k'o na tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ maˇ ve hkui sheh awˬ paˇ awˬ, ngaˬ maˇ hkui hteˇ maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ maˇ ve hkui sheh haꞈ awˬ g'euˆ piˇ laˇ g'a tuˬ teˇ nyi le loˍ ve yoˬ. K'o kanˇ paˆ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ paˇ maˇ hpehꞈ nawˬ ngaˬ maˇ hkui sheh chi a. Nawˬ ngaˬ maˇ hkui peˬ teˇ peˬ le le chi a G'uiˬsha tawˇ hkawˇ loˍ ve. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na-oˬ ve chi jaˇ-oˬ taˇ dawˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ chaw kaˬ lo yaꞈ nyi bon lawˬ meuˇ a leh nawˬ teˇ kaꞈ maˇ k'ai maˇ heˆ ve a. Nawˬ chaw bon lawˬ a k'o nawˬ teˇ hkui teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ ve k'oˆ le. Chaw k'o bon lawˬ a k'o teˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ ve k'o nawˬ, nawˬ chi kaˬ lo bon lawˬ leh peuˇ teˇ ha pa pa teˇ hk'awꞈ k'awꞈ chi kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ mui kaꞈ teˇ k'o teˇ ceuˬ yoˬ naˉ. Bon lawˬ leh teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ k'ai ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve hkui sheh chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ tuˇ chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve, jiˇ tuˇ chehˇ tuˬ ve hkui sheh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hkui sheh awˬ chi awˬ pon chi aˬ htoꞈ ma loˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve k'oˆ ve. Daꞈ miˇ maˇ k'oˆ mehˍ chaw hk'aw lo, daꞈ miˇ leh kawˆ faiˇ chi maˇ shuˍ mehˍ. Awˬ chi ve awˬ lawn ngaˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ k'o hk'a cawˇ maˍ piˇ jaw ve yoˬ. Daꞈ miˇ leh kawˆ faiˇ chi maˇ shuˍ. G'uiˬsha chi daꞈ miˇ hk'e le maˇ yehˇ tcuh gaˇ, chi beuꞈ beuꞈ maˇ mawˬ tcuh gaˇ. Awˬ caˇ ve kaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ k'o, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi pehꞈ laˇ ceh k'oˆ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ loˍ ve caˇ tuˬ kaꞈ yaꞈ nyi gu teh laˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi pehꞈ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi k'ai ve hkui peˬ hk'oˆ yaꞈ nyi mawˬ tcuh laˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ca tcuh ve, maˍnaˆ shiˍ aꞈ teˇ nyi pon teˇ nyi caˍ ve mehˍ. Awˬ leuˉ g'awˇ g'awˆ teh paˍ awˬ hk'ehˇ hawˉ suh tcuh ve, maˇ daꞈ lawˇ hpaˆ g'uiˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ nyi pon teˇ nyi ceh tiˉ te tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ siˉ suh neˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'o yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaꞈ pa taw awˬ caˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ co ha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw co ha ve caˇ tuˬ aꞈ nawˬ caˇ leh nawˬ ve hkui peˬ chi jiˆ k'ai tuˬ loˍ k'oˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw cawˬ ve kanˇ paˆ awˬ lawn ngaˇ maˬ haꞈ chi teˇ shiˉ gaˬ la ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh naꞈ piˇ sheˍ.